Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Inta ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 28 kan 29. Rebeng nga rod nga ayatan ti lalaki ti asawa na, akas iti panagayat na iti bagina. Ti lalaki nga agayat iti asawa na, ayaten na mat ti bagina. Taawan ti tao amanggura iti bukod na abagi. Taraunan nakitdi, kan taripatuan na, akas iti panang taraon, kan panang taripato ni Kristo iti Iglesia. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampog diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Hoy! Asino ti kateks mo? Lalakim? Anya, unay kan Arman. Anya day tangi bagbagam. Kan aguray ka. Apay, addaload day ta cellphone mo? Kat awan met kwartam? Naalak jay tangdan ko ang naglabakin ni Mrs. Ching. Naglaba ka, adi mo impakada kanyak? Anya, amin laka din abanag nga aramida kat naskan nga ibagakan ka. Rumbag lang! Anya ti ammo? Nung makisinsin nara kakit dimat iti lalakim? Anya, Maminsan pa'y amapan ka makilabada ah. Adi mo ipakada kanyak. Talaga ang makaraman ka kanyak! day talatan ti among. Timang kabil kanyak. Di kan sumungbat. No kayat mo anasayat ka. Mudtoy day ta cellphone mo. Ni, apay ti cellphone ko. Iyag mo ano makaraman ka iti kugtara. Oh, adtoy. Kastoy ti maiparbang iti daytoy a cellphone. Ay, imbad-badak mo matan ti cellphone ko. Anyan ti ugalim Arman. Anyan. Kasta ti maiparbang iti cellphone mo. Nagapoy ti bukod ko aling at tinggatang ko iti dayta. Ngam imbad-badak mo ket den. Awan ti karbaga ba cellphone? Anak, kita ti allowance mo ah. Di kagatang-agatang iti awan ka is kan na. Iti kasta, addalat ta kwarta manak ko. Tano bilang adda emergency ije pagadalan nyo, adda madadaan akautan. Dumawat aklatakan ni tatang ah. Anak, pagsaya atam ti bagbaga. Huston! Saan mo ta sikat imang mangta diti allowance ko? Ni tatang mat? Inak man laangan? Anyan dagiti anak ko. Makapasair ti panagsarsarita da kanyak. Uray ni Gino. Kastalat pati panagsasauna kanyak. Awan mat ti amok apagkurkurangak. Gaputa kanayon ko ida abagbagaan. Ngam apay kastoy ti panagsungsungbat da kanyak. Taday ta. Nabunagan tinaapit ta anatag. Day talangan mangilako. Wen lakay. Saklatan ti mapan mangilako. Sige, sikat ti makaamo. Mala, kita am dagiti daddo magamit dito'y garden. Taypan mo ije kalapaw. Narigatan. Ang mga nuad dapay mang takaw. Wen lakay. Agawid ka dagos ha. Apaman na may dalimanak mo dagiti gamit dito'y garden. Wen lakay. Ay na. Italaang manen ang makapagsagat at dito'y arubayan. Palpasak ti panagsagat ko. Tapno makapaglaba akmatan. Marcela! Oh, Feli. Sigamat gayam. Uy, nagpintas matan day tadaster mo. Wan, kabarbaro. Dinatang ko idi nagpailiak. Ay, wan gayam. Nakaapit kayo iti mulayo anatan? Wen, Ay, imbagman ta nakaapit kayo manan. wen nga rod. O, di makagatang kamutan iti napintas a duster mo. Akas iti daytoy duster ko. Takita man day ta duster mo. Iso nga iso. Agkupkupas pa yan. Gumatang kamot iti baro akawas mo. Anyang iti serbi ti kwartayo. No di ka agatang iti baro akawas mo. Kita man day ta duster mo. Nadait-dait pa yan. Ay, sorry ah. Noon niya laditan ti malablabid ko. Sige, inakon.
Lumabasak lang dito paraangan nyo. Podnuti ko na ni Feli aka aruba mi. Jak pa'y makagatang iti baro akawas ko. Kat daytoy duster ko. Nadait-dait pa yan. Nagdaan launa yan. Sige lang, pare Douglas. Ibusam day ta sa ngabuti abir mo. Ilibrik day ta kan ka. Kakaiso na, nakalako kami ita itiapit mi anateng. Oo, ngerod pare. Agyaman na ka, tayo libre na kiti may sabot iti ber. Uwan mata. Ay, uwan ka yan pare. Damag ko, di mo ka no papaimaan ni bakit mo iti kwarta pare. Sana talaga. Nay, apay ngay? Una, narigatan. Ang mga no igatang na lang itilod na. Load ti cellphone? Wen pare, nalay nga mi na makitixmate kit. Unay kamatan pare. Gagangay daytan kada tayo ah. Takasano ka makontak ngay. Nawawan ti load ti cellphone mo. Wen, ngam adda nga rod ka textmate na. Anya nga iti amok no limad nga agsarsarak da. Anya? Sobra kamot pare. Kanayon kayo ijay garden nyo. Ita, pagatapang pay laing ni bagat mo. No saan mo nga ikan ni bagat mo iti kwarta? Di kasano nga yan. Di sana makagatang iti ore underwear na kuma. Una. Grabe kamot pare. Naimbag man nga rod, tamay libre na kiti may sabuti aber. Idinto ta ni bagat mo. Kat pulos adi mo mailibre. Nga ore underwear la kuma. Ha? Ay, piman mo't ni bakit mo no kasta paray. Agbambanog akanayo ni Garden nyaw. Ngam pulos mahit, adi mo mapaimaan iti kwarta. Sige, agar musar kayon, tapno saan kayo amala daw iji pagadalan nyo. Saan ako nga garmusar? Oras siya. Ikailangan pagadalan ti panganak inton madamdama. Ni, saan agar musar kayo kit din. Isupay apaggastusan nyo dayta. Kan may mayat dito'y balay apanganan nyo anak ko. Uston! Saan mo tasikat ni mangmangtid iti allowance mi? Uy nga ruta, makapasuron. Nasaya at ibagbaga kada kayo anak ko. Ngam apay akasta kayo. Inak malangan ang palas. Oras siya. Anyan ti kastoy ajar dagiti anak ko. Anyan. Jak amunoan niya ti sawak arman. Apay kastoy ti panakilangan dagiti anak ta kanyak. Apay, anya ko matiparikot mo dita? Di ka man kundi sinaya kasta. Kunamblan nakakasi ka launay mat. Danga. Sipod nagasawa ta arman. Nagbalinak abalod mo. Amin akayat mo, aramitak. Sikalat ta amin ang tinaturay dito balay. Kat pulos adinak inikan iti karbangan. Nga ultimo dagiti anak ko. Anya? Anyat isursurong ka dagiti anak ko. Apay nga awan respeto da kanyak. Di ka man nagdrama kasta? Kaya't kaidi apanawan. Idi babasit pay laang dagiti anak ta. Ngam nagan-ano sak. Gaputa pinampanunot ko ida. Ako nga, kompleto tiragsak da. Gaputa addaan da iti inakan ama. Ngam saan da anaragsak. Gaputawan sa baling amuda. Nudi sika. Sika laang. Ket, anya ko matiparikot mo iti dayta. Kanayon mati pamagbagak kadakwada. Ngam saan dak atong palan. Awan kanu ti karbangak. Gaputa si kalaang timangmangtad iti allowance ta. Pudnumet. Wan, gaputa di mo ipapaima kanyak ti kwarta. Si kalatan ti mangigigam. Ultimo igatang ko iti duster ko. Awan pa'y maigatang ko. Gaputa di nakmat-ik-ikan iti kwarta. Agpadatang agtrab-trabaho, Arman. Ngam ultimo sintimo. Awan pa'y maigkamag. Dinakmat nga rod palubusan nga agtrabaho iti sabali. Gaputa ipagarup mo mat nga aglalalaki at laang. Ket,
Sa anak anarangsak arman. Iso anasay saya at laengan apo manawak. Total, awan matlaeng kaus-askak dito'y balay. Danga ka matatalagan niya. No pumanaw ka, kasanon ti trabaho dito'y balay, asino ti agluto ka naglaba? Daytang arodkat, kaya rigak tinalablabos pa'y ababao ninyo dito'y balay. Ngam uray la kumapamatag dagiti anak ta kanyak. Ngam impaidam mo pa'y awan apulos ti kaus-askak dito'y balay. Ha? Sa anak anaragsak, Arman. Magapusuron. Syaklat at yagugas iti plato. Aganos ta? Tawan nga ro din ni nanang. Lagit din, trabaho kayo. Tapinanawan na kayo matan, tidanga nga inayo. Apay nga minapimanaw. Da kami mo ti maregrigatan dito balay. Bad trip. Ibagam tagsubli, tatang. Diyak kaya tikastoy. Kanayo na ka mabambanok. Nay, para Arman. Agmay-may sakamot ita dito yung garden mo. Ayan nga, ito yung papaunan. Asino ababao na? Ay, kat ni bakit mo ah? May ikawa ka pare. Itaman pa yung awan akadwam dito yung garden mo. Ha? Ay, pare. Pudno ka dito yung damag ko apim manaw. Wen pare. Ay, day takit nga min pare. Tadi mo ikan iti kwartana. Anya nga ita, pimanaw ang. Ore asino mo ta pare? Asino nga iti mayat niya agtrab-trabaho. Ngam awan mo ti may igaman na kwarta. Kwa? Pare, nalabos ka ngamin. Kaslawan patig ti asawam kan ka. Iso pinanawan na ka. Ay, sige pare ah. Ina ko ni Garden ka. Labsan ka pa eh. Ti salbag a Douglas. Pakibiyangan na kit din ti biyag ko. Saan arumbang a pinanawam ti pamilyam, anak ko? Kasanon dagiti anak mo? Diyak ko makayat ti pumanaw ije balay may nanang. Ngam sobran anagdagsan ti barukong ko. Anak, Dagiti anak ko. Kanayon ko ida nga isuro iti nasayaan. Ngam may sati sungbat na. Saan kano asyak ti mangmangtad iti allowance da. kasta ti ibagbagada. Gaputapud numot ngamin, asaan asika ti mangmangted iti allowance da. Gaputa di na kamot paig-igaman iti kwarta ti asawam. Nanang, Naimula iti panunot dagiti anak mo. At ilaeng amada ti adda karbengan na amang balakad kadakwada. Gaputa iso ti mangmangted iti allowance da. apay akasta nanang. Gaputa kasta ti imula ti amada iti panunot da. Apulos adina insuro dagiti anak yo nga ipatagda ka nga inada. Nanang, Ay na, anak ko. Sipod nagasawa kayo. Day talatan kay kayat ta asawam ti matungtungpal. Awan pa'y serbim iti pamilyayo. Di nakapay maikan iti kwarta. Nga uray igatang mula kumamot iti kayat mo agatangan. nanang, Nagalas ti ugali day ta asawam. yakon makaanos nanang. Nauma ako na kanayon ang masaksaktan. Saan laaday ta? Seloso pa'y. Ala, agyan ka pa'y laang dito'y balay, anak ko. Iliw-liwag mo dito'y ti sakit tinakam ang nalaklakam mo. Agabrod ak laangan nanang. Kayat ko ti umadayo. Basaem dagiti amin alinaon daytoy ababasaen barok. Nasaya at dagitoy amabasbasa. Nang runa iti may papan iti pamilya. Apay tata. Adda ka di bayad dagiti ababasaan? No adda, isublik langan. Anwak ngay dagita? Awan bayad na dagita barok. Libre. Sige, ibatik ken kadagita ababasaan. Ket sapay ko ma, tapos basaem tao. Nasaya at dagita asursuro para iti pamilya. Ket sapay la ko ma,
Tati Diyos di mangipaay iti sirib kada tayaw. Tapno maawatan tayaw dagiti sasauna. Amoyo anak ko. Kailiw kong tinayo. Tatang, Oray siyak, tatang. May sa tawanan, sipod nag-abroad ni nanang. Pimanaw ang nasakit tinakam na kada tayo. Pakawanin da anak ko. Basol ko ti amin. No apa pimanaw tinayo. Kat ti kayat ko. Agbalbaliw tayo kuman. Agsingsingpet kayo kuma. Kas panangipanagnak iti pamatagyo iti inayo. uwan tatang. Oras siya. Kailiw ko ni nanang. Sorry anak ko Basol ko da ito'y. Ngam sa nabali. Inton sumangpet to ti inayo. Inak to agpakawan kan ko na. Kat ipanagnak ko nagbalbaliw akon. Oray siyak, tatang. Ipakita ti panagbaliw ko. Oras siya, tatang. Sapay ko bang harod tag sublipay ti inayo kada tayo. Sapay la kuma. Kat into nagsubli. Ipakita kan iparik na tayo kumati kinapatag na iti pamilya tayo. Anak ko. Uwan tatang. Wan, tatang. Agyaman akta nakaamiris kayo matakas kanyak, anak ko. Asaan kaya manaragsak ti pamilya tayo? No awan tinayo. Itala nga maamiris ko dayta. Pakawanan na kumamat ti Diyos. Iti nagbasbasulak. Kan nagkurkurangak iti inayo. Agpinatag kan aginayat ko ti agasawa. Tano kasta ti mapasama. Awan dwa-dwa, ati anak da kat nasayaat mo ti kababalinda. Iparik na kan ipakita ti kinadungo iti pamilya, tapnag na nayon lata ti ragsak iti tunggal kamang na. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok dito programa tayo. Dala, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician. Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangdarabay. Naimbag nga oras kata kayo ang